أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ntta d tarwa-ns d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns d wid ad-itabɛan ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, hayyi rad daɣ diwn mnuqqureɣ s iwaliwen ad iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ ra daɣ sawleɣ s tnḍamt lli inḍem Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Aywa, hayyi dayman ɣ talluḥt tis kkuẓt lliɣ a gis isawal Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f talilt n Sidi Nnbi Muḥemmad, ɣ ass lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣ dari-nnes. Aywa, bismillah. والنار خامدة الأنفاس من أسف، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه، والنهر ساهي العين من سدم عليه، والنهر ساهي العين من سدم. Texsi takat i Kisra, 1000 ɛam ad rɣant. Texsi takat i Kisra, 1000 ɛam ad rɣant. Issiqqur-asen Ṛebbi leɛyun, lli asen jjuɛ ur iqqurn. Issiqqur-asen Ṛebbi leɛyun, lli asen jjuɛ ur iqqurn. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, zɣ lliɣ ilkem ɣ tnḍamt-nnes, ass lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, isawel f ɣass-an, isawel f ɣaylli kullu gis ijran. Ibda s nnur lli teẓra inna-s n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, Lalla Amina, iffuɣ-tt seg-is. Ikk kullu ddunit tesfaw s nnur-ad. Tzayd tnḍamt tsawel f Kisra, agellid n Lfurs, d ayt tmazirt-nnes, isawel f tamunt-nsen lli illuzzan, d lqeṣr-nsen lli ɣ ad tmunen, kant kullu-tt s tɣin, yili gis mani d-iqlan. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, lliɣ d-yucka s ddunit, yiwi-d dis kda d ifulkitn d lxir d ṛṛeḥmt. Isban sis Sidi Ṛebbi ayt wafulki, isban sis ayt uqeccan. Zud tamazirt n Lfurs d ugellid-nsen Kisra, ukan kigan ad d-itmla talilt n Sidi Nnbi d lxayrat. Ibda s lxir, iggru sis, ifel-t-id nit llan sul. Hiya ɣass-an lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, iwin-d Lfurs lexbar is rad kemmlen wussan-nsen. Awin-d lexbar is zallat lli rad ten-yut kullutn yan s yan, is tekkan taɣaras. Ṣṣbaḥ-an lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, nekren-d Lfurs, afen-d lqeṣr n Kisra ibbaqi ar ixellu. Ftun dar takat lli ttaɛbaden ad ẓren ma yejran, afen-tt-in texsi, ma tekka terɣa 1000 useggas. Abedda terɣa ɣ yiḍ n Ṛebbi d uzal-nnes. Jjur texsi, acku ar tt-ttaɛbaden. Ftun s wasif ad d-agmen aman, afen-in asif bidden gis waman, qquren, ur asun fettun. Lmuṣiba tabeɛ tayaḍ. Ya Ṛebbi ssalama. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna texsi takat i Kisra, 1000 ɛam ad terɣa. Issiqqar-asen Ṛebbi leɛyun, lli asen jjuɛ ur iqqurn. Ɣ ass lliɣ d-itlul Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, xlan lawtan. Texsi takat i Kisra, Lfurs kullutn tlfn. Ur ssnn mad asn ijran i takat ula laṣnam. Lɛyun n waman ingin, laḥ gisn aman qqurni. Kullu ɣikad ijr-asn d uggar. Hati ar tn-nadder kra s kra, ɣikelli s tn-ibder Limam Lbuṣayri, ad fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ɣ tnḍḍamt-ad n Lburda. Lfurs nkrn-d ukan, afn-d kullu ɣaylli darsn iɛzzan. Takat lli ttɛbadn, d lɛyun d lacjar d wasif n Sawa, afn-d kullu ɣayan tut lxṣart. Takat txsi, aman qqurn, asif ibidd, tlfn. Ur ssnn ma ijran. Waxxa asn yadlli nnan ikehhan-nsn ɛawlat, han tqerrb-kn luqt, niɣ-d han tlkm luqt ɣayad-nnun ad tlaḥ, sul ur dis ka ra tlaḥ. Ra tlaḥ sul tekkm afus. Tut-kn lxṣart. Agḍay-nna ɣ di tɣlim tḍrm-n ɣ wayaḍ. Ɣikan nit ad asn ijran. Tldi-asn-d talilt n Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, ɣaylli nn ur tamn ɣ ddunit. Izayd Limam Lbuṣayri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: وساء سوة أن غضت بحيراتها، وساء سوة أن غضت بحيراتها، ورد واردها بالغيظ حين ظمئ، ورد واردها بالغيظ حين ظمئ. Asif n Sawa izwa, qllqn akk wid baba-ns. Asif n Sawa izwa, qllqn akk wid bab-ns. Yan iftan ad gis iswa, iwri-d i rrif-ns. Yan iftan ad gis iswa, iwri-d i rrif-ns. Aytma istma, iqqad daɣ ɣanct ad nna tassaɛt-ad, ar daɣ tassaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Aywa, ɛyir ad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbidd daɣ tassaɛt-ad, iɣ ira Ṛebbi. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fllatun.